Gi yomcwiny gi awaka madit, amoro omegina ducu ki lumegina i ceng baraca man. Atye ki gen ni wan doko ducu Lubanga me polo tye ka gwokowa komwa tye mayot. Dong i nino matin lutwa, an amito titiwu tuko madit ma pire tek tye ka bino i Arua i nindo 13 i ceng cabit. i dwe-ni eni. Dong macalo kaka Acholi, iwa yom tutwal kit ma giworowa kwede, kit ma kaki mukene gilworowa kwede. Dong ka watye ka cito ka tuko i ceng cabit, lutuwa alegowu, wayubbe wunu oloo kit ma ceng ca wacito kwede i lwero. Iya obedo yom tutwal kit ma ceng ca wacito kwede i lwero. Tuko bedo ber ka fans tye madwong, ka morale boosters gitye madwong, eni en aye pilo wiwa. Pi meno, an apwoyo tutwal bulu ma gubedo ka rayo cente matino tino oweko wot obedo yot me cito i lwero. Dong ma tye ka bino i Arua-ni, tuko matek, tuko ma pire tek Tuko ma jamine weng omyero obed tek calo wan kodi pa lyeci wayubbe wunu lutwa. Dong an alego districts ducu ma tye i Acholi ocakke i Lamwor oo Kitgum, Agago, Pader, Omoro, Nwoya, Amuru gangwa, Gulu ki dong Gulu city macalo abila pa Acholi ojone wayubbe wunu. Atye ki gen ni kodi pa lyeci, kodi pa oteka i wangi eni gikobo bidwogo cen botwa i Acholi. Apwoyo matek omegiwa langi kit ma gitye ka miniwa kwede capot. Ka ineno kit ma ceng ca langi guyubbe kwede me poto i nge Acholi, wapwoyowu tutwal. Alego omegina ma tye i lango I wang eni watye cito arua, wanotte wunu kakacel, wator wunu cingwa. Wan bene ka wun wutye ka cito ka make ki toro, amito wacce ni wabiwot kwedwu kakacel. Dong lutuwa ma tye i Acholi, i caa-ni warayi wunu cente. Cente en aye pire tek. Cente ka peke, tuko bene balle-ko. Pi meno, jo ma ceng ca gurayo cente manonok, Apwoyowu twatwal. Wamedde wunu kit meno lutuwa. Pi man bene, alego jo ma loyo lim i Acholi Province, laceng ca wajogo cente. I caa man, otittiwa laceng ca warayo ciling adi, otiyo ki ciling adi, balance odong ciling adi, ciling adi ma mitte me cito ka tuko ma tye ka timme i Arua-ni. Ojone otimme oyotoyot, nino dong peke. Amito wacce ni wan jo mukene watye ki cwiny me konyo province ma megwa. Dong alego lutela ducu ka ma tye iye ocakke i Rwot Kweri LC1 oo naka i members of parliament. Lutela ducu ma kicimogi acima, lutic pa gamente ducu ma gia ki gang wa i Acholi, in ngati mo keken ma itye ki kero ma iwinyo cwinyi konyo lutino ma megwa ojone wamiyi wunu kony. Apwoyo ni i wangi eni lutuku wa ducu gitye ka bino ki ka ma gitye a iye. Omegiwa okelo tito tye ka a ka ma tuko iye tye ka bino lutuku wa mabeco ma kingeyogi gitye i kin piny Rib ki lutuku mabeco ma gitye ka tuko i kin nino-ni ojone wan dong watye mupong. Pi meno, ka wacito wunu ka cwak i arua, wacito ki bila, wacito ki oduro, wacito ki dange, wacito ki oboko lwedo, kun wangeyo angeya ni watye ka cito ka tingo wi lee me kelone paco i Acholi. An apwoyowu, man Gilbert Olanya, MP ma a ki i Amuru, MP me Kilak South. Lubanga ogwokwu. God bless.